Psalm 141, e Gsang vom David. Du, i rüefe zu dir, bitte, chumm mir z'Hilf. Los mir zue, wenn i bette. Wenn i am Obe bette, soll das für di si wie Wierauch, wo guet schmöckt, wo ufstiigt, wie mini Händ, wo i dir entgäge strecke. Du, stell e Wächter vor mis Mul, eine, wo uf mi ufpasst, dass i mi nit lo hiriisse und dumms Züg afe verzölle. Giftigi, schäbigi Wort, wo i mi eigentlich müessti schäme derfür. Zäme mit gemeine Lüt und erst no Lust chönnt übercho a ihrem Gschläck. Vo eim, wo grundehrlich isch, lo i mi gern lo kritisiere. I cha nume profitiere devo. Wenn so eine mi zrechtwiist, isch das wie Salbi uf ne offni Wunde. Dodergäge würd i mi sicher nit wehre. Im Gegenteil. Wenn's em schlecht goht, denn bett i für ihn. Wenn sie vor ihm müsse erschine, vor ihrem Richter, wo so felsenfest isch, denn merke sie, dass i's guet mein mit ihne. Wie me bim Pflüege d'Erde ufriisst und z'unterob si chehrt, so goht's üs alne, wo de Tod scho in de Knoche gspüre. Ach Gott, du, scho lang luege i zu dir ufe, zu dir han i Vertraue. Du bitte mis Läbe nit einfach ausschütte. Sie hei mi wölle gfange näh und wölle inezieh in ihri Schlinge. Lueg du, dass das nit passiert. Dass i nit in ihre Hinterhalt grote und in d'Falle von dene Halunke. Sie solle sich im eigene Netz verstricke, die Böse. Doch i chumm glimpflich devo, zum Glück.